Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм фӕлварӕн хуызы рацыд акционерон ӕхсӕнад «Уралтрансмаш»-ы ног трамвай. Вагон Цӕгат Ирыстонмӕ схӕццӕ ӕрӕджы. Трамвайӕн йӕ цыд цалдӕр боны фӕлтӕрдзысты. Вагон дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Йӕ пол у бынноз, вагоны фӕрстӕ сты нырыккон ӕрмӕджытӕй конд, у уӕрӕх, фидар бадӕн бынӕттимӕ. Видеоцӕстдарды системӕ ӕмӕ ӕрлӕууӕнты тыххӕй информацион табло дӕр дзы ис. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фембӕлд Уралтрансмаш-ы коммерцион директор Алексей Серковимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй трамвайӕн горӕт ис историон нысаниуӕг. Дзӕуджыхъӕу уыд Уӕрӕсейы горӕттӕй фыццӕгтӕй иу, ацы хуызы транспорт кӕм фӕзынд, ахӕм. Республикӕ йӕ бахъахъхъӕнынӕн бацархайдзӕн. Алексей Серковы ныхӕстӕм гӕсгӕ, компанийы инженертӕ аразынц ӕппӕт хъӕугӕ фӕлварӕн куыстытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы транспортон хызӕгтӕм лӕмбынӕг кӕсынц. На мой взгляд, мощностей нам, наверное, хватит. Тяговых подстанций у нас 9, но они, конечно, в плачевном состоянии. Но мы планируем капитальный ремонт провести. И вот те стационарные тяговые подстанции, которые мы на сегодняшний день имеем, мы хотим перейти на модульные, вот те компактные, которые сейчас практикуются. И тем самым качество, видимо, напряжения у нас улучшится, и проблем в этом плане у нас не будет с трамваем. Для того, чтобы в быстром режиме, так скажем, ремонтировать что-то, что выходит из строя. Ну, поэтому будут обучать персонал вашего депо постоянно, в постоянном режиме.